Bruce Talent ow'emyaka 11 aine nyina wenka kandi nibaruga Katooga omuri Lyantonde Rural. Omwana ogu akabanza kugiraho ebizimba, okufa amaguruka hamwe n'okucweka orukizi rw'omugongo akiri omwereere nk'oku nyina arikushoborora. Nabona mbwenu okweyihamu enkari nk'oku okureebya abaana naaba ntariho ntakubaasa kukikora so eshaaha yoona nimba ndi nawe tinkubaasa kumurugaho ngu ngire nk'eki naaza kwekorera naaba ntariho n'eshaaha toyireeta niinye nshemereire kumugyemesereza nk'eby'abaana ntakubaasa kukyekorera ntariho mbwenu ndabire omu kubonabona munonga kwiha aine emyezi eshatu kuhitsya hati aine emyaka 12. Ogwo bwanyima akeeyongyera yaafumuka ebigyere n'ebikumu baamutwara n'omu irwariro rya Mbale ei baayihire enshekye hamwe n'ebicupa by'okweyambiramu ahabw'okugira ngu tagira g'okuza omu kamina. Nakyo n'eky'okuza kwakiira Mbale tikiriho, kikuzire kandi hati kyamara emyaka 11. Hati aka nkatairemu just kwonka aku baabaire bampaire naaka. Hati naanye mbaire ninyiha amagezi kugira kureeba ngu akaabaho kwonka Hati amaizi ku ngatamu goona garaba omu rubaju tigakumwoza omunda kare nkamwihamu. So hati oburofa ni bwingi buri dakiika nituba tujwekire pampa pampa kugira ngu areke kugira ki kushiisha buri hamwe hoona. Na abatu bashangire owa Probation Officer barikusherura obuhwezi. Owakuba aine obuhwezi bwona burabize aha namba y'esimu ya nooti 778, 94, 71, 44 ninga eya nooti mushanju nooti mwenda, kinaana, ataano na munaana 16, zoona eziri omu maziina ga Jovia Busingye. Omu. Nshasha ekironda bakaba bankyebeireho kizimbire munonga baakitaho bandegi byayanga. Banshemeza rukizire omugongo nkanzimbire omutwe nagwo bagwihamu amaizi. Obudde obusinga abakyala kati amaka be bagalabirira. Abasajja badduka ne basuulira abakyala obuvunaanyizibwa. Mbadde nsaba omukyala oba omwami asuuliridde munne, mujje mutuule ku round table mulabe ku mmeeza emu mulabe engeri gye musobola okwesootinga. Ganu makuru okuruga omu seeru ya Kariro Lyantonde Town Council, tushangire abatuura abashobangiriirwe n'omukaikuru w'emyaka 91 omanyirwe nka Kanifa Bakacwa orikugambwa kuba yaabuzire omu bwire bw'orutaro rwa Milton Obote atyo akabura ogwa mugaruro waabo. Ogu nikigambwa ngu omu buto bwe akaba naamanywa nka Maria Kosensa Basingura ngu beitu ku yaagiire omu buzahe yaabona n'ah'okupakasa omuri Lyantonde baamuheereza amaziina ga Kanifa Bakacwa. Hati. Hati waanonda tukore ki mbwenu ago amakuru gakore ki? Waanogira ngu. Mbwenu waanonda gavumenti ekore ki? Okukuyamba kubaronda nanga. Nikyenda bihurwe kandi bariyo nibakureeba aha kamera. Nk'obubatize basinguura Maria oba Constance ekigambo bakimpandikiire aha kwonka tinkumanya. Nigo maziina agu baabaire nibabeeta. Omu myaka ye y'obwakirinja agiziremu endwara zitakushobooroka, eki abarikumujanjaba barikucondooza okumanya oburugo bwe. Amakuru aga gashakwa Sandeke William.